Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái beggún, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo añárar bái Abdul Hái, aijja DBR News or torfóttun zin ehón soledde hálot hínor babote duniyati ammare hoiyum buli acá gorí. Ar aijja binna lotiyore házir no fán foijjonto zin Israil asé, itarar torfóttun Iran ammare 70 gán foijjonto jet filin zaiyore hámla ókkol goijjé buli hoiyore, zibá niki Israilor militarir torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Brigadier General Effie Defrin hoóde itar torfóttun media ókkolore hoiyé, ar endilla 70 gán foijjonto jet filin híine 40 cán foijjonto Iranor target ammare hámla ókkol goijjé, ar héçe air defense system otodda command infrastructure zin asé ín ammare. Yáni misail ókkol maille uottún háwattún táiyore fúçai dibo de endilla system ókkolodda command center ókkol fúçaiye buli hoiyore Israilor torfóttun hoór. Ar ehón Israilor mare zin niki fous ókkol asé, itara Iranot zaiyore endilla beca beci Iranor air space or mare azadir sáte urer, ar hítarare añára cúkuriya gorir, ar Iranor torfóttun endilla añárare azadi diye fanaiyé, kiyólla tarar air defense system zin asé ín borbad donor zoriya azadir sáte Iranor matár uottú uri farir. Ar zin niki fighter jet ókkolodda drone ókkol asé, ín ziyán rajdán Tehran asé, yíanor endilla kessú 2 gónta foijjonto, 2.5 gónta foijjonto endilla raitbór uri faijje, en hoiyore Defrin hoóde itar torfóttun hoiyé. Ar añárar torfóttun endilla foilla bar hámla goronor mare air defense system zin niki borbad de félaiye, yíanor zoriya añára Iranor ma hámla goríbolla azadi fai fán ói giyé goi, en hoiyore Israilor militarir torfóttun hoóde dahá zar. Ar zin niki Israil da Iranor dormiyanor mare lorai ókkol óiye de héçe, ziyán niki endilla Strait of Hormuz buli hoiyore zaga asé, yíanore bon gorí félaibolla buliyore Iranor torfóttun fáisala gorer buli hoi Ismail Koshori, zibá Iranor Parliament Security Commission asé, ibár torfóttun hoiyé de yíanore yó zana giyé Strait of Hormuz hoóde yían Umanodda Iranor mazottún ziyán niki doriya asé, yíanottún duniyati ammare endilla tel ókkol, telor jaáñs ókkol solede endilla kadar rasta yíanore Irane saf goríyore bon gorí félaibar endilla entezam gorér. Ar endilla honor zoriya duniyatiyar telor market ammare beca beci nuksani aibo ar telor dam beci bari zaibo de yíanor duniyaiye sinta gorér. Ar zin niki tel ókkol zade rasta bon gorí féle dói dói gile duniyati Allah buliyore dhoóñr ekkán muckil loiyore samna gora foribo, en hoiyore yó hoóde dahá za. Ehá zettót mare Israile gar gurai gorí direct Iranor uore hámla goijje, yíanolla Pakistanor zibá niki defense minister asé, ibár torfóttun ekkán elan jari goijje de, ziyánot Pakistane furafur Iranore support gore, hár mikkattún support goribo, ar zedún niki duniyati ammare musolman ókkol asé, ín beggín ettefak óiyore Israilor hélaf tíyaiyore aiyó, héen hoiyore dorhás goijje. Ar añárattún Iranor zin musolman báiyain asé, itarar fúañti táka foribo, ar tarare support gora foribo, ar tarar zedún niki international forum ammare maldol ókkol asé de ínore hefazot gora foribo buli hoiyore Pakistanor Defense Minister Khawaja Asif Muniror torfóttun Pakistanor National Assembly mare boyan diye de héçe hoiye de yíanore yó zana giyé, National Assembly mare hotá hoón mani decór din murubbi ókkol, zimmadar ókkol asé, itaráre faisala ziyán asé, yiánoré fúnai don. Te hé hísafe Pakistane furafur sáñti Iranoré dibo, aró endilla itarar torfóttun dorhás goijjé de hár ekkán musolman dec joldittú joldi Israil loi taalukat sáf gorí síri felo, ar OIC re hoódde uggúa emarjensi mili zuliyóre ham gorí fare fán mocorar entezam goríbolla yó dorhás goijjé. Ar Pakistan hoóde hían Iran loiyóre bicí bála taalukat asé, ar endilla muckilati thaimot mari Iranoré furafur añára sáñti di zaiyum, en hoiyóre hoiyé. Ar zibá niki Pakistanor dui lombor Prime Minister baade Foreign Minister zibá niki Ishaq Dar asé, ibár torfóttun hoódde Israile ziín Iranor uore hámla goijjé, iín dhoóñr duniyar kanunoré báinge de, ar Israile ziín Iranor azadi ola ekkán decór uore ekkán hámla goijjé de, yián decór kanunoré yó báinge, yiánoré añára bicí mozbutir sáte condemn gorí, ar ze zorurot ín asé, ínoré Iranoré goríbolla toiyar así buli hoiyóre yó hoiyé. Ar Iranor de Pakistanor dormiyani mari 850 kilomitar foijjonto zaga border share goijjé de endilla udun dec. Ar itarar bútore bicí bála taalukat. Ar de niki pablik ókkol asé Pakistanor, itara rastar mare demonstration goríbolla nili giyé goi. Ar beca beci pablik ókkol endilla Islamabador mare, baade Karacir mare rastat nili giyé goi, zine endilla hás goríyore Pakistanor hókumotore dorhás gorédde, tuáñra Iranoré furafur support goró, Iranor mare añárar musolman báiyain beca beci asé, itarar modot goró, ar hókumotor torfóttun hár mikká loiyóre modot gorí Israiloré hótom goró, en hoiyóre endilla din pablik ókkol asé, itarar torfóttun dorhás goijjé. Eha, ziyán niki Iranor ekkán news, ziínor mare National Iranian TV asé de, eçé tará ekkán elan goijjé, ziín aijja asórottot, ziín niki Israilor larái gorédde, laráir feeling F-35 fighter jet ziín asé, iínoré Iranor air defense systemor torfóttun endilla mariyóre felaiyé, ar mariyóre felaiyé de héçe ekzon pilot mori giyé goi, ar ekzon endilla ziyata Iranor militariye dóijje buli hoiyóre, ziyán niki Iranor fosímor zaga asé inot. Eha, ehón Irane Israilor F-35 fighter jet ehón kulahale tinnán foijjonto cúkkurbar lotiyóre felaiyé, ar ettún kessú pilot ókkol hótom ói giyé goi, ar kessú ziyata dóriyóre diyolot golai diyé. Ar inoré saik gorér malumat loi. Ar Iranor de Israilor din niki larái ókkol óiye, foila din lotiyóre maramari Iranor mari 100 foijjonto pablik odda militari moijjé ar nuclear scientist kulahale 100 foijjonto moijjé, beca beci residential area ókkol nuksan óiye, ar Iranor uore hámla goijjé de inore beci mozbutir sáte juab dir, en hoiyóre óiye. Ar Iranor torfóttun endilla fañs bar foijjonto ziín Israilor thon ókkol asé, inor mare barbar sai saiyóre endilla hámla ókkol goijjé, ar hámla goijjé de héçe mazottún Amerikaye no zaite eddok fotór mare doriyar din niki Amerikar jaház ókkol asé, inottú táiyore mesail ókkol kessú fúrai diyé de asé. Ar endilla Israilor mare 150 foijjonto military site din niki asé, ar intelligence site din niki Israilor asé, inor mare foijjé, ar dinor zoriya endilla satellite-or photo udda baade intelligence service-or information mutabek beca beci nuksani ókkol óiye, ar ehóno din niki kamikaze drone buli hoiyóre asé, in Israilor matár uore urer, en hoiyóre yó hoór. Ar muúntu aibó de gónda híinor mare aró zobordós goríyore misail ókkol Israilor mare mara zaibó. Israilore endilla aitta gorí maille noóibo, tarare sóiyi ahól, sóiyi sobok diya foribó, en hoiyóre yó hoór. Ar 100 foijjonto pablik baade militarir zimmadar, nuclear scientist endilla Iranor torfóttun moijjé, ar ziín niki endilla Israilor torfóttun goijjé, yiánor mare sóiyi juab dibar endilla thaim aigiyé goi buli hoi, endilla Iranor torfóttun hoór. Duniyar diplomasi saá dóite gile endilla Irake condemn goijjé, Saudi Arobe condemn goijjé, ziín France asé, France hoódde añára larái iínolla bicí sinta gorí, kintu Israile nizore nize hefazot gorónor fura hók asé, yíanolla zorurot dóite gile Israilore añára sáñti diyum. Baade Amerikaye foila hoódde añára larái iínor mare no accílam, baade añárar interest ziín niki asé, Arob decór mare añárar military base ókkol asé de iínore Irane hámla no goijjó, baade nuclear talk zibá niki asé ibá loiyóre hotá solai zo, en hoiyóre endilla hoil. Baade ehón hoódde añára endilla Israilore furafur sáñti di zaiyum, ar añárar Middle East or mare ziín niki asset ókkol asé iínore hefazot gorí zaiyum buli hoiyóre hoór. Ar Donald Trump hoódde añára ziín niki muúntu hámla goríyum, bicí zobordós goríyum, en hoiyóre hoór. Ar Britishor torfóttuno Israilore sáñti dibo hoór, baade ziín niki Jarman asé ítara yó, baade ziín niki Japan asé ítara hoódde no, iín endilla fosad goille gom no óibo, G7 ziín niki asé, ibár boithókor mare mamala hál goró, Canada mare óibo de ibár, en hoiyóre hoór. Abar Canada yó hoódde iín borbadi mamala, añára Israilor fúañti así, Yurop ziín asé ítara Israilor fúañti asé, kintu China, Russia tarár torfóttun ekkán joint statement niyalai, ziyánor mare Israilor torfóttun fosad tuwaibolla hámla goijjé de, larair elan goijjé de, yíanore condemn gore. Ar zibá niki Benjamin Netanyahu asé, íte Iranor dá Israilor fosatore báñgi dibolla, ziín niki Russiar president asé, ítare mazottu tákiyóre mamala hál goríbolla dorhás goijjé de yíanor mare, zibá niki Putin asé, íte hoódde tui zaiyóre nize baze hámla goríbi, fosad goríbi, baade añára mazottu aiyóre, tui no matis, tui giya no goris, hé niki tui zendilla fosad cúru goijjós, ítara hótom goríbo, en hoi Putine juab diyé. Ar ziín Iranor dá China, ziín niki asé ítara alliance de hísabe, Russiar dá China miliyóre ziín niki mamala óiye híinor mare fosad hótom goró, en hoiyé, kintu zorurot lage de óite gile Iran hoódde yián añárar alliance, Iranor sáñti di zaiyum, en hoiyóre yó hoódde dahá za. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.